Günaydın, herkese hayırlı sabahlar. Yok, hayırlı sabahlar yok da hayırlı günler. Çünkü saat 12 oldu. Uy canım. Saat 12 oldu, yani ya dün ben söylemiştim. Bugün yani temizlik yapacaktım ama hiçbir şey yapmadım. Eski sabahına kalktım, ha böyle oturuyorum. Buna heyecanlı ya. Ne oldu ismin? Dün dedim ki dün akşama valla hayırlı haberler aldım. Miram çıktı çok şükür. Kızım sütüyle ben söylerim. Mira çıktı evine sağ selamet çok şükür. Böyle öskürüyor. İşte gene bir haber, annen 5'ine bilet aldı. İnşallah o da evine dönecek. İşte dedim ki iyi haberler aldım da gece iyi güzel bir mışıl mışıl yuhlayayım, o da olmadı. Bilmem dünen çok iyi yok da biraz yani iyiydi. Ama ne olduysa akşama gece çok öskürdü. Yani böyle öskürüyordu. Ne kendi yattı ne bize yatmaya verdi. Ağlıyordu. Sabahına da erken kalktı. Hele böyle beni salla. Böyle öskürüyor. İlaç içmiyor. İki oğlan iki elinden kolundan tutuyorlar. Ben de böyle ağzına kaşığıyla töküyorum. Bekliyoruz ki yutsun. Yuttuktan sonra bırakıyoruz. Geriden her bir şey çıkar diyor. Kusuyor her bir şey geri tüpürüyor. Onun için de faydası olmuyor. Bilmem bugün belki gene götürürüz doktora bakak. İsmina. Böyle ağlıyor, beni sallayın, beni gezdirin, bana bunu verin, bana bunu alın. Kendi bir şey yemiyor. Ne oldu, yuhun mu geldi? Yatmasın ki öyle olur ya. Hemen. Ben iyiyim, çok iyiyim. Yani sesim biraz şey olsa da yani bir şeyim yok. Ama işte kendim iyi olsam da bu kız böyle benim de yani bir şey edeceğim de gelmiyor. Diyelim her bir şey meleken duruyor, bir şey etmemişim yataklarda. Timur. Привет. El sallasana. Yatakları da bu döşürdü. Burayı da öyle böyle süpürdü. İşte ben hiçbir şey etmemişim. Çay da koydu sabahına. Böyle bize getirdi. Bunda bir çay içtim. Bir bardak çay içtim. Bu kız da bir şey yemedi. Oturuyoruz bundan böyle sallıyorum ayağımda. İsmina. Kızım ne aktıklayacaksın gülüm? Evli oldu, şimdi ben kalkayım bunu öyle böyle edeyim de evlilik yemek ya işte tez yapayım bir şey ki büyük okuldadır. Şimdi de saat 1:30'da öbür ikisi gidecek. Timur, bir de Aslan'a öğretmen geldi içeride. Onu da içeridedirler. İşte tezken bir şey yapayım ki onlar yiyip ikisi gidecek okula. Büyüğü gelecek, bu ikisi gidecekler. Kızım, boldu canım. Kalkak mı gülüm? Bir tane derman içecek mi? Tatlı ederim canım. Ne canım? Tabi. Çok kötü bir adet var. Oğlanlar ile de gülüdüler. Oğlanlara ne versem içirdiler. Tek iyi olak. Ya benden mi korkuyordular bilmem, ne desem ne versem onu içirdiler. Bu hiç almıyor. Tatlı mı olsun, vitamin mi olsun, hiçbir şey almıyor. Yani ateşi yok. Bilmem, ateşi yoktur. Yani birinci 2 gün oldu da sonra 2 gündür yoktur ateşi. Ama böyle öskürmesi daha da çoğaldı. Bilmem. Gidelim kızım, benim işim var ha canım. Bacım. Özge bilmedim ne yapayım. İşte böyle patates koydum. Çocuklar azı değil, böyle saf patatesler suda pişiriyorum. Sonra da üstüne tereyağını sepiyorum. Hazır değiller. Bunda da dedim ki et dedim, belki yani yiyorlar. Bir iki tane böyle iki tava yedim. Çok etmeyeceğim çünkü yiyilmez, sonra kalır. İşte bu bir de bu salat yapacaktım. Gittim aşağıya baksam ki ne havuç kalmış ne lahana kalmış. Sabah
Giderim markette işte sabah yok. Bir gün gideceğim. Bir gün mü gideyim sabah? İşte bakar. Aha bunlar hazırlandı. Bunları koydum. Daha bir şey koymayacağım. Şimdi meyve suyuna yollayayım oğlanı. Yani aşağıdan alsın gelsin meyve suyu da açayım. Bu oldu işte bunu yesinler evlerge. Akşam bu kadar bakar. Bunu bile pişirdim. Üstüne tereyağı, sarımsak bir de pul biberi yağın içine, sıcak yağın içine töküp sonra bunun üstüne töktüm. Çocuklar bunu çok seviyorlar. Yani yağ töksem de seviyorlar, tökmesem de seviyorlar. Çok ne oldu kızım? İşte bununla iyi yediyor. Bir de bu işte bunu da yani iyi yan olsa iyi yer. Nereye gidiyoruz İsmina? Больницaya. Doktora mi? Doktor. Sen ağlamayacaksın. Просто doktor sana bakacak. Больше все. Hemi canım? Benim kızım öksürüyor. Öskürmesi de durmadı kızımın. Hemi? Boğuzuna bakar hepsi. Bunu da almış. Yani kucağımda gizli durmaz da bunu da almış. Kukla. İsmina. Sana boş bakacak. Все hemi? Doktor hemi kızım? Все benim kızım. Sonra maması bunu markete götürecek. Hem canım. Burası bizim hastanemiz. Hastaneye mi ne değiller. Nasıl değiller. Yani ardında da var. Çok büyüktür. Bu da teze yapıldı. Bilmiyorum kaç sene oldu. 5-6 sene mi oldu? Belki biraz çok mu? Ne oldu kızım? Kızımı götürdüm ki görseydim. Gece öksürdü de babası işini bırakmış gelmiş. Diyor ki yok çocuk gece öksürdü. Görsetmek lazım. Gene bir kere götürek bak. Doktor baksın. Ne diyor dedi. İşte getirdik. Çocukları okula bıraktık. Şimdi saat 2 oldu evde. Hadi kızım. Kızım benim korkmayacak. Hemen prosta bakacak. Hemen doktor kızım. Pacım. Sonra şeye girecek, magazine girecek. Maması Kinder sürpriz alacak. Gel elim ver. Молодец benim kızım. Молодец. Pacım. İşte böyle. Burası da böyle. Bekliyoruz doktorumuzu. Hem kızım. Benim kızım da korktu ağlıyor canım. Korkma gülüm. Hani bana bak hele canım. İsmina bana bak kızım. Bana bak. O sana değmeyecek kızım. Boş bakacak. İsmina. Bak hele bana canım. Korkma canım. Хорошо? Здравствуйте. Doktora girdik çıktık. İsmina'yı babasıyla arabada eklettim. Kendimde dedim yolun kenarında hazır bu şey. Yani bu market mi nedir yemenler satan bir şey. Ayağıma bir şey alayım ki çünkü benimkileri daha yani soğuk olmaz. Yani kışta bunlar giyilmez. İşte bir şey kendime alacağım. Onda da ben görüküyorum. Böyle uzun bir şey istiyorum çünkü böyle kışın çıktığımda işte ayağım üşümüyor. Uzun bir şey lazım almak. İşte babasıyla arabada oturuyor. Ben de bundan alayım. Bakayım. Böyle bir şey istemem. Bunlar hep kış şeyleri. Yani kış yemenleri. Böyle uzun istiyorum. Uzun kışta iyi. Ayakların üşümüyor çıksan da. Bunlar kışınki de bir düz var.
Böyle renk işlemem. Bu kışınki ama çok kısa, böyle bir şey istemiyorum. Uzun istiyorum. Böyle bir şey de istemem. Buraya geldim çünkü pazara korktum gitmeye. Yani hasta olmayayım. Orası açık. Burası içinde satılır. Onun için de buraya girdim. Şöyle. Bunlar da uzun. Oturdum bakıyorum. Bunları beğenmiştim. Yani küçük. Benim ayağım maşallah büyük ayak. Bunu da beğendim. Bu da küçük oldu. Şimdi bunu giydim ayağıma. Ama bunun da burası yani yüksek, biraz böyle yüksek istemiyordum çünkü yani günde böyle okula çocukları götüren de bilmem, bakayım. Bir de bu var, bunu da giymemişim. Şimdi bunu da giyeyim bakayım. Bunu da giydim ama beğenmedim. Bir şey gezmesi yani şeyli değil. Yani beğenmedim, bilmem. Gezmesi çetin bunda. Bunun şeyi yüksek olsa da bunda iyi gezilir. Yani anlaşılmıyor ayakta. Dedim bunun tekini bulayım da giyeyim bakayım. Diye de ben bunu ayağıma giydim. Görüküyorum bilmem de. Yani böyle rengini beğenmedim. Rengine baksanıza ne diyorlar buna. Yani ben siyah renk istiyorum. Buna uygun siyah olsun. Ama bu siyah ve gül rengini beğenmedim. Ama gezmesi çok güzel, iyi. Kendi de öyle bizim kışa uygun. Şimdi bir de bunu şimdi giyeyim ayağıma bakayım. Ben böyle uzun az giyerim. Kışta ayaklarım üşümüyor, iyi. Böyle bir şeyler de hayatta alıp giyemem. Yani gençlerin bir şeyleridir de. Yani giymemişim. Böyle bir şey. Neleri de var. Neyli ben bunu alayım çıkayım. Rengi uygun olmasa da ben bunu alayım. Çünkü ismini ağlayacak arabada. Şimdi çocuk şeylerinde yemeğini de biraz görseydim de çıkayım. Bunlar kışlık değil, bunlar hep 100 var. Bu bit. Buna bakın. Belə altlıyı hiç sevmiyorum. Hiç almam da giymem de hiç sevmiyorum. Belesini de hiç almam. Bu nedir? Böyle bir şey de sevmiyorum. Bunlar da çok bit. Ola ki ben ayağımdakini alayım. Rengini beğenmesem de bunu alayım. Çünkü bunda nedir? Bakayım hele. İşte böyle renk istemiyordum yani. Çünkü ayağımdaki de böyle rengiydi. Yani kendimin gezdirdiğim. Bu da böyle renk istemiyordum. Beğendiklerim küçük oldu hep. Yoksa bunu da çok beğenmiştim. Hep küçük. Maşallah. Annem bana öyle bir ayak hediye etmiş ki vallahi. Beğendiği yemeğini hiç alıp giyemiyorum. Bu da güzel. Ama diğerime yok işte. Bir taneden kalmış, o da bana uygun değil. Bunu beğenmedim. Yani benim şeyim ama giysem mi bunu da? Yok, beğenmedim. Neydi en iyisi, ben bunu alayım da çıkayım. Böyle bir şeyler de var.
İçleri kalın ama bizim kışa yani kışta soğuk olur, çok kısa. Bunları da çok severim, evde giymeye bile bir şeyler. Yani şeyde mutfakta giymeye. Bu nedir bakayım? Feride'nin sevdiği bir şeylerinden. İşte bunları alacağım. Böyle yani kendileri iyi de gezmesi iyi. Ama rengi biraz uygun değil olsun. Vaktim yok çok durup bakmaya. Bu da çocukların, bayılıyorum. Ay anacığım. Çok seviyorum çocuklarım, kızlarım. Çok güzel. Bundan ben aldım. İsmina da var. Bundan gördünüz mü? Geçen de görsetmiş miydim? Yani böylesidir. Gelmiştim, buradan almıştım işte. Bu da çocukların kışlık giymesi. Yani için bunlar da güzel. Güzel. Burası hep çocukların, yani hep kızların. Bunda da hep kızların. Bu da çok güzelmiş. Ay anacığım. Hep buralar böyle gezende, yani eskiden hep gezende diyordum ki Allah'ım bir tane bir kızım olsa da ben de alıp giydirsem. Vay bu da çok güzel. Bir rengi de var. İsminin 2 tane var. Kışlık giyen, onun için almayacağım. Yoksa çok güzel. İşte Allah dileğimi kabul etti. Çok güzel bir şeyler. Bu da çok güzel. Minicik. Bu Mira'nın ayağına ancak olur. Bunlar da güzel ve bunları görmüştüm. Bunlar vardı. Şimdi ben gideyim, çok uzandı. Ben yukarı bindim, bakacağım ki oyuncakların içinde doktor çantası var mı ismine çok istiyordu. Bir de bunu gördüm, işte görseydim dedim bir tane almak istiyorum ama vaktim yok. Kaçmış? 18.000 çok güzel bir tane ismini almak istiyorum. Sonra bir tane alırım. Buraya girdim ki yani bulayım, şeker buranın üstüne bile şeylerini yapan yani. Ama bizde yok öyle bir şey. Böyle bir şeyleri de çok seviyorum. Çok beğeniyorum böyle bir şeyleri. Yani şeyler. Ne değiller bunlar. Etmek şeyleri. Çok seviyorum. Neyli ben bakıp uzatmayayım da gideyim oyuncaklara da bakayım. Buraya bir gün bana gelmem lazım. Bunlar da çok güzelmiş. Bir gün gelmek lazım. Tezeler, yenileri gelmiş. Görüyor musun? Sonra tezeyle bir tane bundan almak lazım. İsmina'ya kendiminki kırıldı. Doktor çantası bakıyorum ama göremiyorum. Kimden tanışsam? Yani çok bir şey var ama doktor çantasını göremiyorum. Bunda hep oğlanlara. Nedir böyle bir şey? Çok mu? Bu da çok güzelmiş. Her şeyden var. Bakın hele. Her şeyden yani. Nedir bu? Süpürme makinesi, tikme makinesi, her şey var ama doktor çantası yok. Bir tane bu var. Bunun içinde bir şeyleri az. Çocuk kaç gündür çok istiyor. Çok bir şey var ama o yok. Böyle kablardan istemiyorum, çok var.
Bu ne alem, nasıl olsa da sonra gene bir şey alırım. Alem gittim çocuğa. Böyle ben çıkıyorum. Bu da bizim büyük marketimiz. Çok bir şey almayaydım, çok gezmeydim çünkü çocuk arabada. Babası telefonumu verdi, bakıyor. Bana şey lazım. Sosis alayım, peynir, süt. Yine bundan süt alayım. Bir tane süt alayım. Nesilinden alsam. Bundan da alsam olur. Böyle süt alayım. Sonra bir tane bundan alayım. Şimdi şey lazım bana. Sosis. Bir de peynirden alayım. Sonra sosis. Görüyor musunuz? Çeşit var bizde. Sucuklar. Bundan lazım bana. Nasıl kessem bunu? Bundan lazım. Sonra bundan da kaymak lazım. Bir tane bundan alayım. Belki döner yaparım çocuklara. Sonra bunu alayım. Bunu da genelde ismini abone alayım. Kaymak lazım, kaymak. Bundan alayım da diğer çocuklar tatlı. Sonra bir tane böyle ekmek mi alsam? Yok, almayayım. Şöyle bana şey lazım idi, hamur lazım idi. Hamur göremiyorum. Bunları çok seviyorum. Adını nesil değiller bilmem de. Ama çok seviyorum. Bak. Yine bundan var. Bunu da çok seviyorum. Burası da hep bile tatlılar. Böyle yani hediye alıp gitmeye. Yani şey. Нет, ладно, взяла пока, хватит. Да. Так. Bana gene ne lazım? Bana kabartma tozu lazım. Gedim onu da alayım. Bunda kofiler bile. Bu kofiyi çok seviyorum. Biz eve geldik. Onu da size markette çekirdim. Şarjım bitti. İşte geldim evde koydum telefonumu, şarj almaya koydum. Şey ettim. Sonra buzdolabına koyulacaklarını aldıklarımı hep buzdolabına yerleştirdim. Bunlar kaldı. İşte birinci ay ismin ayda diyeyim, doktora girmiştik. Doktor dedi ki akciğerlerinde bir şey yok, yani temiz. Öskürmesi de boğazındandır dedi. Yani kötü bir şey yok dedi. Öyle şey edecek bir şey yok, korkmayın dedi. İşte dedim ki bir şey, yani gene bir derman yazayım dedi, ilaç yazayım dedi. İşte nedir? Ben de dedim ki içmiyor, içtiremiyoruz biz buna.
İşte dedi ki ya da 3 gün yine yazdı. Sabah akşam 3 gün vurmak lazım yine. Yani acı durmuyor ilacı şeyi de gül. Onu 3 gün vurmak lazım. Ondan düzelir dedi. İşte öyle yani kötü bir şey yok. Korkmayın dedi. Bunlar kaldı işte bunları da şimdi yerleştireyim. Öbürlerini hep süttür, sosistir, ayran, peynir neydi gene onda. Yani ne ki buzdolabına koyulacağı da onları hep koydum. Bunları da o dolaba yerleştireceğim. Bunu da böyle hazır hamur aldım şeye. Lağman yapacağım. Bunu nasıl diyeyim şey var. Uygur milleti var. Uygur yani Dunganlar da ediyor. Yani onlar böyle elde çekiyorlar, elde yapıyorlar. Yani eliyle bile uzaldıp ediyorlar bu hamuru. Ben hiç etmiyorum. Etmesem de yani bunu seviyorum çok böyle gitsem pazardan alıyorum. Tez almıyorum ama gene de işte gördüm bugün markette aldım. Bugün akşama lağman yapacağım. Bunu da dedim çocuklara sabah yaparım bugün yok. Bir şey yaparım. Dönerimi yaparım, bir şey yaparım. Yani dursun buzdolabına bunu da koyayım. Bunu akşama yapacağım dedim. Bunları da işte yerleştireyim. Böyle makarnam evde çoğu değil ama beleleri yoktu. Ben belelerini çok yani beğenirim. Yani güzel bir şeylerin her şeyini beğenirim. Böyle yakışır. Çocuklara da işte 2 tane bundan aldım. Bunu yaparım. Bir de bunu aldım. Bunu da çok seviyorum. Nasıl desem bilmiyorum. Aha yani bile yapılır. Bu da ilesidir, bu da ilesidir. Bu biraz bakşa. Böyle yemek yapılır. Kıyma bir şey yani bir şeyler içine koyuyorsun bunların pişiriyorsun. Dedim bir evle yemeğini yaparım çocuklara. Yani çok oldu ben bunu yapmamıştım. Gördüm aldım. İşte bunları yerleştireyim. Bir de böyle ufak tefeğim kurtulmuştu. Bunlardan aldım. Şeye girdiğimde işte ismine yukarı bindim mi demiştim. Orada abone aldım. Belesi bana lazım idi. Bir de bunu gördüm ben arıyordum belesini işte. Bunu da aldım. Hamurdan güller kesen. Yani hazır diyelim evde her bir şey olsun. Bir de diyor değil mi? Şeker buranın üstüne böyle kesen bir şey. Onda markette çalışan kız şeydi. Azer kızıydı işte. Danıştım ona, o da sağ olsun. Yani dedim ki bunda satılır mı öyle bir şey. O da dedi ki buralarda hiç görmemişim ben. Bizlere Baku'dan yollayırlar dedi. Sonra işte dedi ki bir şey. Yani öğretti ki bir şey alın onu kessez edebilirsiniz. Onu yaşım ben eşime verdim. Eşim kapıda gitti kesiyor. Bilmem ne olacak mı yok mu olsa sonra gösteririm. Bu da işte böyle bir şeyler. Böyle bir şeylerim de azlanmıştı. Vanilin. Sonra şeyler kabartma tozu. Ne kızım? Ne canım? Nedir o? Aşındı kızım. Bu da benim kurtulmuştu. Nedir? Nedir adını bilmiyorum. Karabiber yani pul biber mi değiller. Böyle bir şeyler. Ne kızım ne? Bu da toz biber. Ne? Getir. Şu gideceğim. Bu nedir? Ne diyorlar buna? Okumuştum da unuttum adını. İşte bunları da hep çıkarttım. Bunlar hep kendimin. Bunlar içi de batmış bunların. İşte yerleştireceğim. Bunları buraya yerleştireceğim. Bugün paklavayı ulaştıramamdan yerim. Çünkü dürenki akşama açtığı cevizimi peklediği cevizimi de çocuklar hep yemiş. Geriden bana ceviz peklemek lazım. Onun için de bilmem ulaştıramamdan yerim. Ancak buraları edeceğim. Sonra da işte akşamlık yaparım. Paklavam belki sabaha kalır yarına. İşte bunları hep yerleştireceğim. Bunlar da lağmanın şeyleridir böyle. Hep lağmana tökenlerdir. Çok seviyorum böyle bir şeyler. Bunları da bana Feride getirmişti. Bunları da Feride getirmişti. İşlemiştim. Orada gittiğimde yapmıştılar da çok beğenmiştim. İşte bunları hep düzeltmek lazım. Görüyor musunuz? Biraz buraki azlanıyor. Çok canım sıkılıyor. Bunda da böyle bir şeylerdir. Bunda da böyle bir şeyler. İşte bunları hep düzelteceğim. Bunları hep edeceğim. Sonra da akşamlığımı yaparım. İşte bilmem onu ulaştırılmıyor. Yok mu paklavay çünkü saat 4 oldu. İşte bakayım. Hadi bakşa işlerimde gene var. İsmine bugün ağlıyor, yapışıyor bana. Çok çetin bugün.
İşte bunları yerleştireyim de sonra da bakarız. Canım benim. Seni doktor yine burada ya kızım. Bir tane acışma değil mi canım? Değil mi gülüm? Acışmadı. Akıllı kızımdır. İsmina. Maması da bunu aldı. Ver hele görse değil mi Sika ver. Canım ver. Versene görse değil mi? Diyelim ki aslında ne bir şey yapıyorlar. Bir de nasıl böyle çirkin mi diyeyim. Yani bit böyle bakıyorum yüzlerine korkuyorum bunların. Kızım dursana. Adı nedir bu kız? Bunun adı nedir canım? Elsa. Elsa. Allah gözü büyük çok bir bit bir şey. Ama çocuklar yani bunu... Elsa'ymış bunun adı he kızım? İşte maması bir tane Elsa aldı buna. He mi kızım? Bir de bunu aldım. Ha. Yerde böyle şey oluyor. Yani ben büyük çantalısını istedim de. Gene de oynuyor. Baktım bayağı kendi başına oturmuş oynuyor bundan. Maması tezeyle buna çok alacak oyuncaklar. He mi kızım? Tezeyle şey getirecek buna. Dedişka Maroz, Dit Maroz getirecek buna. He mi canım? He canım. Etme kırma he. Kapıda akşam oldu dedim iyice karanlık olmadan size bir kapıyı çekeyim. İyi görükmüyor çünkü onda ateş yanıyordu da tütünle yani buralar iyi görükmüyor. Çok soğuk oldu. Burayı böyle çaktı akşamları örtüyor. Burayı da görüyor musunuz? Geçen günleri gece yağmur yağmıştı. Yağmurun peşinden biraz kar septi. Az ele septi. Her yeri eridi. Gün baktı çünkü. Burası yani erimedi. Çünkü bundan yani günü örtüyor böyle gün buraya bakmıyor. Bura işte erimedi böyle. Başka yerler hep eridi. Oralarda yoktur. Kapı soğuk. Görüyor musunuz buz? Böyle de kar. Niye şey bakmıyor. Gün bakmıyor. Buralarda erimiyor. Çok soğuk. Ben bunda lahmanı başladım. Akşam oldu lahmanı başladım. Eti bile kızardı yersin. Ben o geçen videoda ben lahman yapmıştım. Demiştim ya lahmanın çeşit şeyleri var. Bundan kattım da bu lahmana bu katılıyor. Etine katılıyor. Yani çeşit türleri var lahmanın. Ben öbünü başkasını yapmıştım. Ona turp, havuç, patates katılıyor. Ama buna öyle bir şeyler katılmıyor. Bunu kuyruğu lahman değiller. Bunu lazım katmak. Bu da kurtulmuş ha. Bunu unutmuşum almaya dedim. Bunlar olacak. Az edeceğim bile akşamlığımız olursa buldu. İşte bu sarımsak, bu bir de bunlar biber, bir de o uzun lahanaları diye ele lahana. Buna da bilmem nesil değiller. Silciri yani kuyruğu lahmana bu lazım. Bunları ben şeyden çıkarttım yani yazın etmiştim koymuştum. Buzludur bunlar. İşte edeceğim. Bir de buna candu katmak lazım. Canduya bilmem nesil değiller ama benim candum yok. Bunları da atayım da. Bu tez pişiyor. Öbür lahmana göre kuyruğu lahmana çok pişiyor. Bakın ki eti pişse boldu. Onlarda bir 4-5 dakika böyle kavuruyorsun. Boldu hazır. Kuyruğu lahman neyle şeydir. Yani bakşa öbürüne göre hamurundan pişti. Bunu diyelim hamuru eliyle uzanılan hamur. Bir de işte biraz yani ben bunu daha çok beğeniyorum. Ben her türünü beğeniyorum lahmanın. Ama içinde bunu daha çok beğeniyorum. Şimdi bu biraz kavrulsun. Sonra lahanayla biberi koyacağım. Sonra da 5 dakika kavrulur. Sonra da bir bardak suyunu tutacağım. Çok yok buna. Bir bardak su al. İşte pişiririm ki görsedirim. Bir de neyi göstereceğim.
Bayağı söylemiştim ki dedim ya markete girdim ki şeker burayı yani şeker burayı yapanlar bilir. Böyle üstünü böyle değiller. Onu arayırdım işte onda Azeri kızı dedim ya söyledim ya dedi ki bacı buralarda yoktu bize Baku'dan gönderiyorlar dedi. Ama kendiniz de yapabilirsiniz dedi. İşte dedi ki böyle kavanozu açan almak lazım. Ben de Bakşa öbür markete geldim. Bunu gördüm aldım. Bunun burası vardı. Burası böyle örtülü bile vardı burası da. İşte eşim bunu götürdü kapıda kesti burasını. İşte böyle bir şey oldu. Bilmem şimdi. Belki 1-2 güne yaparım şeker bura. İşte bakarım yani olacak mı yok mu. Yani böyle bir şey oldu bilmem. Niye iyi göstermiyor bilmem de. Yani böyle bir şey. Bir daha unuttum deme. Ne yapayım? Ne? Bilmiyorum şimdi bakarım. Bir daha unuttum deme. Buyruğu lağmanın bu yani katılmasa yani böyle bir koku güzel veriyor da bunu içine buyruğu lağman işte öbür lağmanla bakşalığı yani hamuru bir de böyle bir şey katmak lazım. Çok güzel kokuyor razı diyelim. İşte bu lağmana bunu katmak lazım. Öbür havuç, turp, patates katılan lağmana bu katılmıyor. İşte diye şeyleri de kattım. Biber, lahana. Burada şimdi bunu 3-4 dakika böyle kavuracağım. Sonra da bir bardak suyu köpüp 5 minut kaynatsa yeter pişti. Bu çok lezzetli yani çok güzel koku veriyor bu lağmana. Hamurunu ısıttım diye böldüm töktüm. Bu isminaya. Bu da işte yani çok görükür de çok değil. Biraz gene kaldı diye. Bunu da ısıttım. Birazdan belki gene yağlar. Bu da hazır. Şimdi bunu tökeyim. Büyüğünü. Da böyle oldu. Kokusu çok güzel. Tamam, annesin. Ya şimdi biz oturak yiyak. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Bize de daha da bugün bir şey çekmeyeceğim. Çünkü derslerimiz var. Bu daha bir şey çekmeyeceğim. Onun için da herkes canlarım, herkes Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın inşallah yarın görüşürüz. Hep bizi çok seviyorum.